pu keng Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Pamanisi kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mapabikela ning masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ika ing Dios ku. Kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mapabikela ning masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ika ing Dios ku, lakwas kaluguran mangapalalu king sablang nanu. Anya pin tatantu kung matibe king e na ku miwang paliwas mangmikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampo ilisya ku irayu sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magumpisar ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldong ini, iyayawad kung patawad keka. Lain manuala kung masakit king e mu kasalanan patawaran. Uli ning pamailas at pangamate mu king kurus ya nasa. Ginu, busnan mu pu dening labi ku. Ban iyagkas ning asbuk kung kapurian keka. O Dios, ume kang sumaup kanaku. Piraplan mu ke pung saupan, Ginu ku. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kekatamu lang pibulayan ding lima ning misteryos ning tula. Ing mumunang misteryos ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu pu kami. Kekayu pu, Birhen Maria. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Patulunan ming Nuestra Señora de la Paz. Panalangin mu kami. At kekayu pu, Señor Santo Niño. Panalangin me pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. Kaduang misteryos king tula, ing pamandalo ning Birhen kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu sa pu king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu pu kami. Kekayu pu, Birhen Maria. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Patulunan ming Nuestra Señora de la Paz. Panalangin mu kami. At kekayu pu, Señor Santo Niño. Panalangin ye pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. Ing katlung misteryos king tula, ing pangabait nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu pu kami. Kekayu pu, Birhen Maria. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Nuestra Señora de la Paz. Bie mu pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. At kekayu pu, Señor Santo Niño. Panalangin ye pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. Ing kapat a misteryos king tula, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu pu kami. Kekayu pu, Birhen Maria. Panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Patulunan ming Nuestra Señora de la Paz. Panalangin mu kami. At kekayu pu, Señor Santo Niño. Panalangin ye pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. Ing kalimang misterios king tula, ing pangalilin at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu pu kami. Kekayu pu, Birhen Maria. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Nuestra Señora de la Paz. Ipanalangin mu kami. At kekayu pu, Señor Santo Niño. Ipanalangin ye pu ing kapayapan ning mabilug a yatu. Daun. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang ibat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklul king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santang Birhen de Birhenes. Panalangin mu kami. Indu ning Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantuk. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lunanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lunanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lunanan a makamal ming debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip aulagan. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning muna. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salanan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapagampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ring konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ring birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ring sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang minuli banua. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. At Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning metung yatu. Ginu, patawaran mu pu ing kasalanan mi. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning metung yatu. Ginu, pakiramdaman mu pu ing panalangin mi. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning metung yatu. Pakapakaluluan mu kami, O Ginu. Antipona. Lalam na pu ning kekeng kayampunan, magsakdag keng magkandung, O kasantu-santusan a Indu ning Dios, e mu sa pu pisawili ing aklis mi keka, ing kakulangan mi, nune ibagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuan a Birhen, ipanalangin mu kami, O Santa Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangunan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Kakamal-kamalan a pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lelangan ning Espiritu Santo, mibait ya Santa Mariang Birhen, linasa ya utus nang Poncio Pilato, mipaku ya king kurus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, ing katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, ing pangapatawad da ring kasalanan, ing pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kalinis-linisan a pusung Indung Birhen Maria. Panalangin mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampo yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan ning anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daranum keng matatangis keni king karnan ning lua. Ngam na Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo ning mapupus na ipangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangunan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampa ning bugtung mung Anak, king bie na't kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kamtan ing pangaku ra. Alang-alang king mesabing Jesucristong Ginu mi, Anak mung mabibie at mag-ari, kambe mu ila ring Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Santa Mariang mipalang Indu, mamilatan ka sana pu king ding sabla ming kapagnasan, pangilus at sablang dapat ngening oras a iti. Mipatungkul la mu kabud king lalu na ing kaligayan dibinu ning Dios a mayupaya. Mananu na sana ing grasya ning Dios manatili king balang metung kekami, kambe da ring kekeng pamilya kabang-kabang. Amen. Mananu na sana ing grasya ning Dios manatili king mabilug a yatu, igit ing bansang Pilipinas, lalawigan Kapampangan kabang-kabang. Amen. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Viva, viva Jesus, Jose at Maria. Pusu mi't kaladua, kekayu pu'y daraun mi ya. Ginu, igawad ye pu ing makamalyung bendisyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Na pu king kanam a aldo ning kekatang nobenaryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, sisisian ku at patbitkilan king mabilug kung pusu ing sablang pamikasala ku keka. Uling ika ing Dios ku at kayapan kung alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miyuman mikasala, at king saup ning mal mung grasya, lisian kung isakwil ing sablang makawili king pamikasala. Yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, anti mu rin ing mal a grasya mu, ban apalsintan da ka't asuyuan king kekaban ning bie ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O malugud ming San Ignacio de Loyola, santong patulunan ning kekeng parokya, manalig ke king kekang kabanalan at bie apostoliko, mamaus ke king Dios a Ibpa tamu, lalam ning kekang kasaupan ing mibie-bie kami king tune bie Kristiano. Agpang king tungkulan ning kabilian mi, bisa keng mabiasa king turu ning Ebanghelyo, bisa kami namang sumuyu king misyun ning Santa Iglesia, king pangakalat na karing sabla ning Ebanghelyo. Amen. Kanam a aldo ning nobena, kayumu-yumuan a Ginu ming Jesus, king alimbawa mu at amanu, tiru mu kekami ing pamagsane king pamanalangin, at ing makabiayan king katutuan para king yatu, at king espiritu para king banua. Daraun mi la keka ding meto ning maligayang patulunan ming i San Ignacio de Loyola, lalung-lalu na nitang alang tuknang at taimtim nang pamanalangin at pauli na nita, mibibie yang anting anghel kabang makabusal ya karing tau, ba nang ituntun ing dapat da at kapagalan king daklad na painturu king labuad da ring banal. Aduan mi keka, kalugud-lugud a Ginu, kalugud-lugud a Ginu mi, ing grasya ning taimtim at magdalip nang pamanalangin, agpang king kailangan ning pangakabus mi at ba keng makapadala karing aliwa pa king ligaya. Pagkalub mu naman sana kekami ing grasyang aduan mi kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap karing kaladua mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Dios a Ibpa mi, tinubud me ing Anak mung Jesus, anting propeta, ban turu at manaral kekami. Anting pari, ban manalangin para kekami at kambe mi, at anting ari, ban sumuyu kekami. Sasalpantayanan da ka, parangalan da ka, at pasalamatan da ka kaniting pamagnobena mi, at misa ampon fiesta. Lalam nang kayampunan ning patron ning parokya mi, i San Ignacio de Loyola, king lalung ikasulung ning bie Kristiano, king sarili, familia mi, at king komunidad. Aduan mi ulit nita ing grasyang kailangan mi kaniting banal ming kapagnasan, king bie at king alang anggang pangakabus. at ding kekeng kapagnasan kaniting nobena. Kanita potang datang na ing tauling oras ning bie, akamtan mi mu naman sa ing banal at masampat a kamatayan, lalam nang kayampunan ning nuan a Indung kapilanman Birhen, i San Jose, at ing malugud ning patulunan i San Ignacio. Iti aduan mi king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Letanyas nang San Ignacio. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Ignacio, mignasa king lalu nang ikaligaya ning Dios. Panalangin mu kami. San Ignacio, malablab a sinta king Ginu. Panalangin mu kami. San Ignacio, tiru ning Banal a Espiritu. Panalangin mu kami. San Ignacio, taimtim a manalig kang Maria. Panalangin mu kami. San Ignacio, milalablab king pigagap para karing kaladua. Panalangin mu kami. San Ignacio, maganakang kakaluguran ding magdusa at makasalanan. Panalangin mu kami. San Ignacio, masipag mikalat king obra ning apostolado. Panalangin mu kami. San Ignacio, inspiradong talasulat ding libru ning banal a pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, patulunan ding banal a pamagsane at ding bale para kareting pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud ming ibpa at kambilan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu a uliran king ganap a kapamintuan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud king kalukan at kahinhinan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, maestro at palabung king pamagaral king pamanalangin. Panalangin mu kami. San Ignacio, talaturu king pamagdili-dili at pamisawili king sarili. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, uliran king katapatan at tiwala king Dios. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, ibpa ding santos at martires. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, kekaming aligan king banua. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu, o Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, o Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, o Ginu. Ipanalangin mu kami, o San Ignacio de Loyola. Ba ming apaintuliran a bagnan ing peaku nang Jesucristong Ginu tamu. Tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, alang anggang kayapan at pakalulu, pablasang tinggap ku keka ing kayapan kung katutubu, at ing aliwa pang makapasubaling kalam a atyu ngeni kaku, at uli ning magnasa kung wagas pasalamat king kekang pakalulu, ibabalik kung pasibayu ing sablang binye mu kaku, antimo nung makananu nang inagkas ning maligaya ming patulunan i San Ignacio de Loyola, king kabud pusu na't labi. Kuanan mu, o Ginu, at tanggapan mu ing sablang katimawan ku, katandanan, kaisipan, at pamanalastas, kaburian, at sablang kayatinan, at ing sablang atyu kanaku. Amen. Pakiwangis ke king taung menalakad bale babo ning batu, ing Ginu liguran ne't penagaulan, pepasuluran ne king gani ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king ban mikalat ing maragul nang ligaya ning kekang lagyu, pepasiknangan me ing Santa Iglesia mung makipamuk keti king yatu. Karing bayung kawal at alagad nang San Ignacio, pagkalub mu sa kekami, alang-alang king kasaupan at alimbawa, ing mabiasa keng makipagkal keti king yatu, karing kasalang ning kaligtasan mi, angga ketang apakiabutan mi ing magtagumpe kambe nang San Ignacio de Loyola. Amen. Karing banua. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Idaun taya pu ing misa, pasalamat. Kari Roger and Linda Singyan and family, Benji and Ludi Enriquez and family, Jerry and Loret Santos and family, Narsing and Juliet Zapata and family, Joel and Richie Enriquez Paras and family, Nicolas, Remedios, Noli, Harold Junior Garino and family, Benny and Alma Manalese and family, Risa Boyce and family, Dennis and Irene Santos and family, Tani and Rose Giao and family, Josie Giao and family, Orly and Rita Ochoa and family, Lisel Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mejare, Net De Leon, Pedro Martinez, Milagros Gamboa and family, Alvin and Cleo Reyes and family, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Pablo and Pilar Panlilio and family, Hannah Isabel Soto and family, Ana Simbulan and family, Joseph Simbulan and family, Alain Simbulan and family, Tani and Melba Punsalan, wedding anniversary, Lucia De Leon and family, Brother Roger Tapang and family, Sister Rita Bundalian and family, Brother Roger Lozano and family, Sister Marie Chris Bognot and family, Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sarmiento and family, Brother Noel Zapata and family, Mr. and Mrs. Angelito and May Santiago, CM Flowers and Event, Ansing De Leon and family, Mr. and Mrs. Manuel Aliera and family, Renan Meliton Carandang and family, Aristides Aison and Raul Aison, Roy Aison and family, Ryan Aison and family, Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbag and family, Raymond Garcia and family, Tria Marie Benson and family, April May Aison and family, Irene Luwad and family, Justin Manehe and family, Elizabeth Pineda and family, Girly Lising Ramos and family, Alex Limiac and family, Eileen Punzalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zenaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, Harvey Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Maggie Perez, Catherine Benson, Suzette Benson, Bern Cruz, Frank Antigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Zapata, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carion, Mary Ann Sinamban, Liza Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Ponsalan and family, Mrs. Janet Carpenter and family, Raquel Lemiac and family, Galicano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Editha Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miclat, Raquel Ramos, Emilia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David, Engineer Jojo and Mrs. Agnes Adisas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Lusuk, Leonardo and Amelia Castro, Dory S. Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irenea Pineda, Estrella Cosme, Rosel Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Edsel Manusig, Honorable Abraham Conanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villapaña, Ana Grace Antigo, Elvira Lalic, Marlene Malyari, Ruben Saliling, Maribeth Hernandez, Ismin Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Jeanette Mejia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Gania, Violeta Mejia, Noel Carezo, Emeraldo de la Peña, Francesca Embalsado, Sally Cayabyab, Nenito Buluran, Presi San Pedro, Rachel Llarena, Merce Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Castrens and family, Mrs. Imelda Camaya and family, Cortez and Ponyo family, Janet Loanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louis Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Ryken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Venson and family, Jel Bernardo, Brian Mendoza, Mirna Mendoza and family, Marites Enriquez, Marilulu Manlan, Leticia Lobo and family, Net De Leon, Yolanda Gonzalez, Leah Rivera, Vilma Cabrera, Celia Dayao, Paz L. Perez, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Elaine Tiglao, Vilma Cabangcala, Mr. and Mrs. Virginia Alvendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Asarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Ramoncito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Soliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Mary Ann Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerenciana Aison, Serlita Basilio and family, Merle Luchang and family, Warlito Dizon and family, Reina Anunciacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelita Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romely Partible, Nikki Torres and family, Daisy Castillo and family, Nieves Pili and family, Beth Edeher and family, for the special intention of Danzen Olazo, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Sala, Grace Santa Ana. For the complete healing of Annalyn Baltazar, for the souls of death anniversary Angel Simbulan, 9 days of Andrea Brents, for the souls of Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Bruno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuanio, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Conrado, Antonia, Ruby, Eduardo, Crisanto, Manny, Esther, Erlinda, Pining, Sisa, Aurelio Sr., Antera, Sister Parificaria, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, Merly, Eddie, Laarni, Francisco, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung misa, i Reverend Father Calvin Simbulan. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kanam nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king kafiesta ning kekatamung patulunan, i San Ignacio de Loyola. Ban maging karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo, ganakan tala at sisyan ding kekatamung agawang pamikasala, at manyawad tamung pakalulu king Dios, uling balu tamu mipnu yang ganaka ampong pakalulu. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tilduan meng maging alang anggang matas a saserdote ing Anak mung Jesucristo. Patnubayan mu sa ring pinili nang maging ministru ning amanu at sakramentu, at saupan mung maging tapat king pamananggap da king kasuyuan a karelang tinggap. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Sinabi na kanaku ning Ginu, ing mako at saling mapilan a salol a linen, at kaybat isulud ku. Dapot sinabi na king e ku tatalbug king danum, inya seli ku la at sinulud. Kaybat na nita, migsalita yang pasibayu kanaku ing Ginu, ngana, munta ka king ilug ning Eufrates. Dalan mu la ring salol a linen, at isalikut mu la king metung a busbus, busal da ring batu. Inya meko ku at selikut ku la lele na ning Eufrates. Pangalabas na ning makabang panaun, sinabi na kanaku ning Ginu, king magbalik ku king Eufrates, at kunan ku la ring salol a linen. Inya migbalik ku. Inyang miras na ku king lugal a nung nukarin ku la selikut, ikit ku king mengasira la at e na la malyaring magamit. Kaybat na nita, migsalita yang pasibayu kanaku ing Ginu, ngana, makanyan kung siran ing ketasan nang lub ning Juda, at ning maragul nang ketasan lub ning Jerusalem. E la mebisang mamintu kanaku reting marawak a taung deti. Mangasias la pa murin buntuk at tutung marawak. Sasamba la at sinuyung aliwang dios-diosan. Uli na niti, maging anti la kareting salol a linen a e na malyaring magamit. Nung makananung mapitis ing salol, matalik king awakan ning tau, makanyan ku namang pagnasan ing maging matalik la pangakalawat kanaku ding memalen ning Israel. Depat ku iti, ban ila ring maging taung kanakung pinili, at magdalang kapurian at dangalan king kanakung lagyu. Dapot e la bisang mamintu kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, kelingwan ye ing Dios a linalang kekayu. Ulitan taya pu. Kelingwan ye ing Dios a linalang kekayu. E ye pinsingan ing Dios a linalang kekayu, at layun yeng peinggulutan. Iti ikit ning Ginu at mikasbu ya. Sikwil na la ring Israelitang tinuring nang anak na. Pakibat pu. Kelingwan ye ing Dios a linalang kekayu. Sinabi na, paburen ku na la, lawan ku ing maging kawakasan da. Uling lahi rang marawak at taksil lang anak. Pakibat pu. Kelingwan ye ing Dios a linalang kekayu. Pepangalaluan da ku, inyang karela yang simban, itang e naman Dios. Lalu kung mikasbu karing dakal dang idulu. Inya, kaku na la namang pepangalaluan at pamuan kapamilatanan ning bansang mangmang. Pakibat pu. Kelingwan ye ing Dios a linalang kekayu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mata ku, keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala mung katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Aliwa ne naman ing talimhagang selita nang Jesus karela, ngana: Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a butul mustasang dela na ning metung a tau at tenam na king keyang mulahan. Pekamalati yang dili karing sablang butul tanaman, dapot pamanubu na, ya ing pekamaragul dili karing sablang gule. Maging metung yang dutung, inya makapanyale la ring ayup karing sanga na. Selitan na lang metung pang talimhaga, ngana: Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning lebadurang sinamut na ning metung a babai king atlung gatang a yarina, ba nang papagalsan ing masa. Selita nang Jesus iting sabla karing tau king kapamilatan da ring talimhaga. King katunayan, e ya bitasang migsalita karela, nune mu king kapamilatan da ring talimhaga. Makanyan ing depatan na ban matupad itang ula ning propeta: Magsalita ku karela kapamilatan da ring talimhaga. Sabian ku la karela ring bage milihim ibat pa king pangalalang ning yatu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Sasabian da kanu, reng mangaragul a bage, makapagmula lang akakit tamu, ne, reta pung tagumpe da mu keng sports, ne, potang sinambut la, mig-champion la. Deni pung mangaragul a tagumpe king bie, mangaragul a bageng atatamasa na ning metung a tau, magumpisa la kanu kareng mangalating umpisa. Alimbawa mu pu, deng manyese anak a e pa lalakad. E wari magumpisa pung baby steps, ne? Tarian me siguru ing anak, o kaya talnan me gulut king kayang imalan, bang kanita, masane yang maglakad pabagya-bagya. At potang apansinan mu nang masyas ne talakad, ne? Bili mu ne, ban makapaglakad ya. At mekad, miragsa ya. Dapot, talakad meng pasibayu, alalayan me, antabayanan me, at karin, misane yang maglakad. Makanyan mu naman pu potang reta pung menigaral mag-bike ken, ne, single, okay? Single a bike. E wari potang umpisa, anya pung anak ku, detang atin la pang gulung keng side. Ne? Atin lang gulung keng side, ba potang misane na ka, palako mu no retang gulung keng side, kaybat, mekad itatang, ne? Talnan na ka pa. At potang makapag-bike, makapagmaneho na ka, ne? Reng pedal, itabili na kang tatang, ne? Kaybat masane kang mag-drive bicycle. Ing bie pu kanu, life teaches this simple truth. Great things always begin with small steps. Great things always begin with small steps. At makanyan man mu naman pu kanu king kekatamung bie espiritual, ne? Magumpisa tamu keng mangalating bage, bayu tamu agawa itang maragul ampon makapagmulalang bage. Uling ing kabanalan, ne po, ing holiness, e naman magumpisa ketang gawa kang ekstraordinaryu o makapagmulalang gagawan. Uling ing kabanalan, ing kayapan, magumpisa ketang lati-lating desisyun, lati-lating gagawan, action, na potang meging habit na la, ne, habitual actions, paulit-ulit tanung gagawan, karin tamu misasane at karin lulto itang maragul a bage, maragul o makapagmulalang bage na agagawa ta na pala na e tamu apapansinan. Keng ebanghelyu tamu pu ngeni, i Jesus, ing Ginung Jesus, kinumpara ne ing kayarian na ning Dios kalupa na kanu ning metung a mustasa. Pekamalating diling bini, dapot potang tenam me, meragul ya, milabung ya, akit me na pwede lang makapanyale karin deng miyayaliwang uring birds, ne? Miyayaliwang uring ibun, ngara keng Tagalog, ne? Miyayaliwang uring ayup. At makanyan mu naman pu mekad ing meging bie na ning kekatamu pung patulunan, i San Ignacio o i Apung Nasyo. Megumpisa ya, e naman ketang ekstraordinaryu o maragul diling bage king bie na. Nune megumpisa ya, meging yang banal, meging yang santu, uling inumpisa na iti kareng mangalating bage, mangalating desisyun king bie na. Balu taya ngan pu ing kwentu na ning kekatamung patron. E wari pu, metung yang sundalu. At ketang pamakilaban na, ne, mesugat ya, me-cannonball ya, ngara reng keng Facebook, ne, me-canonize ya. So, balu tamu nyang sundalu ya, mekad, ne, pekiabutan na rin itang mirangal ya, pekiabutan na itang mitas ya posisyun king bie na. Dapot ini ngan pung ikua na, ne, inyang sundalu ya pa, e naman megumpisa itang conversion na, keta mung balamu makapagmulala o maragul a conversion. Itang milyari kayang mesugat ya bitis, at e wari pu, migpaulu ya. At ala yang agawa, ala yang abasa. Inya pin spiritual book la, ne, Life of Saints, ilang binasa na, inya pin karin megumpisa itang kayang conversion. Memasa ya. At mekad king meging bie nang San Ignaciong ita, e naman abut isipan na itang milyari kaya yang maging dalan ban kanita maging pari ya, maging dalan ban kanita maging founder ya, ne? Ing founder da reng Society of Jesus. At yang maging dalan ban kanita dakal lang kaladua ring magbalik king Apung Ginu. Ketang malating detalye na ning pangaaksidente na mekad, pangasugat na, karin linto ing maragul nang plano ning Apung Ginu kaya. Kalupa ning metung a malating mustasa, potang tenam me, dagul ya, mekad apangan ya, at makapanyale la reng miyayaliwang ayup. Makanyan mu naman pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu pung deboto nang San Ignacio, kabang pagsadyan taya ing aldo nang kafiestan. Malyari tamung ikutang king sarili tamu, nanu la kaya ring lati-lating desisyun, lati-lating bage na malyari kung gawan, ban kanita mipalapit ku king Apung Ginu, o kaya ban kanita aku man makagawa kung maragul at makapagmulalang bage king kanakung bie. Alimbawa mu pu, among bisa ku pung mipalapit king Apung Ginu, ba, umpisan me ketang pabagya-bagya, mangadi na ka. Kagising, mangadi ka. Siguru for 1 week, kagising, mangadi ka. O keta second week, mangadi na ka bayu matudtud, e di adua na ka. O ketang third week, o siguru, kayari na ning metung, pabulan, makatadua na ka mangadi. O kayari na ning pabulan, ba, magrosaryu na ka. Pegaralan mu ne ing rosaryu. Ne? At siyempre, e ta kakalingwan itang balang Domingo, sisimba tana. Agyamang among tatamad ku. Agyamang agkat da na ku pung magklasi retang kanaku pung kumari. Ne? Pabagya-bagya, e ne man mamaligwa ing Apung Ginu. Small steps at a time. Among buri ku pu maging mibalik itang dati ming relasyun mipapamilya. Ne, kasi pu ing asawa ku, balamu pu, merimla ne kanaku. Kaya ring anak ku pu, balamu pu, apapaburen ku na la. Ba, gawa kang paralan. Pabagya-bagya, o siguru, nung ing asawa yu pu, kayari na king obra, ba, o masayan-masayan me. Ne? O kaya, paglutu me ketang buri nang pamangan. Pabagya-bagya, aliwa itang biglaan. Pota sabian na keka, "Ay, Jonah, nanu apangan mu? O ba, meganaka ka kanaku? Balamu, atakuan na ka ning Apung Ginu." Pabagya-bagya, ne pu. Makanyan mu naman, karen pung anak yu, nung e yu dating adidinan panaun, uli na ning obra, kayari ning obra, pabagya-bagya, ibalik ing atensyun, ing pansin karela. Makanyan mu naman pu nung atin kong kapate. O, yan. Ketang ating kapate. Among, buri ku pu ala kung kapate. O, aliwa akung magdesisyun, ikayu pung magdesisyun. Pwede tamung, "O, mare, sorry na. Pare, sorry." Okay? Pabagya-bagya. Ngeni, potang e ne tinggap ing sorry, o, paburen me pa siguru. Okay? Pabagya-bagya, angga ketang makulitan ya siguru keka king kaso-sorry, ne, lambut ya ing keyang pusu. Among, ngana ku pung katamad, pota pung keng obra, potang ala ing boss ku, ay, Ginu ku, pepetiks ku pu, o kaya tutudturan ku ing obra. Anya pung magobra ku, makanyan, ne? 6 years ku pung megobra karin king Clark. Potang tatamad, potang alang magbante, ne? Petiks, petiks. Pero potang atyu na ing boss, makamuanan, itamu pang maragul a kaladua. Ne? So, nung bisa tamung sumipag, nung bisa tamung magbayu panugali king kekatamung pamagobra, ne? Pamakipagparang tau kareng kayabe ta king obra. Ba, magdesisyun tamung pabagya-bagya, babayuan ya ing sistema tamu. Pabagya-bagya, magdesisyun tamu na e ta na buri ing katamaran. Makanyan mu naman pu nung bisa tamung maging mayap, nung bisa tamung maging banal king kekatamung pamibie-bie espiritual, kalupa ning kekatamung patulunan i San Ignacio de Loyola. Uling, we do not become better overnight. Aliwa naman pu itang mangadi tamu, "Lord, bisa na ku pung magbayu. Kaybat kabukasan, santu na ka. Ala pung makanita. Okay? So, magdesisyun tamu, gagawa tamung bage, ban kanita maging mayap at maging banal tamu. At ing Apung Ginu, aintindian na, na e tamu agad makagawang maragul at makapagmulalang bage. Inya pin, okay mu kaya, itang pabagya-bagya, at least, atin tamung gagawan. I San Ignacio, e ya meging banal overnight mu. Meaksidente ya o mesabugan yang cannonball, kabukasan, banal ne, ali, dinalan yang prosesu. At oyan mu naman pu sana ing dinan tamung pansin. Ing kayapan, ing kabanalan, prosesu ya, at e taya pamalagwanan. Akakit na ning Apung Ginu reng mangalating effort tamu, reng mangalating desisyun tamu ban maging mayap, deng mangalati tamung gagawan ban kanita ayapusan taya ing Dios a kekatamung sasamban. A small prayer, a small act of love, a small sacrifice, a small decision to do what is right. These are the mustard seeds that God can grow into a life of holiness. Deng mangalating sakripisyu, deng mangalating dapat tamung mayap, balamu mo, butul lang mustasa, na potang tenam tala, dagul la ampon mamunga la. May Saint Ignatius inspire us to begin today, trusting that our small yes can become God's great work. Oyan pu sana ing lakwan na kekatamu ning kekatamu pung ebanghelyu at ing meging bie nang San Ignacio kekatamu pung magdebosyun kaya, kekatamu pu keni king manibaug. Na tandanan tamu, ing patulunan tamu ing kekatamung patron, meging yang banal, e overnight. Nune dinalan yang prosesu, dinalan yang baby steps, dinalan yang mangalating sakripisyu, dapat a mayap, desisyun. At ngeni, uli na nitang gewa nang ita, atyu tamu mitipun-tipun, parangalan ya, uling tinupad ya king kaburian na ning Apung Ginu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tang taimtim king Ibpa tamung atsu banua, itugtug ne sanang labis-labis ing espiritu ning keyang Anak king kekatamung komunidad at king kabilugan nang balayan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing espiritu ning kabiasnan, patnubayan ne sana ing kekatang pakamalan a Papa, ring kekatang obispo at pari, at ding sablang talatuki nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing espiritu ning lugud, pisan metungan no sa king kapayapan at king pamanggalang king metung at metung ding sablang tau keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing espiritu ning pamamatula, lunasan la sa king kapagsubukan ding kalulu, ding masakit, at ding sablang daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing espiritu ning sikanan, dinan na kata sanang tetagan, manatili king pamanyapat mayap, king pamaglugud, at pamagtiwala king Dios, at karing para tang tau, at gawan na kata sanang matampang talapatutu nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala naman king panalangin tamu ing kaladua nang Alejandro Adriano, Hilaria Adriano, at Hilarion Simbulan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O malugud ming Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin ning balayan mung mititipun keni, at pagkaluban mu ke pung grasya, ban kanita, pilinan mi la retang mangalating desisyun, mangalating mangayap a bage, ampon mangalating sakripisyu, ban kanita, datang ing aldo, maging banal kami naman, kalupa nang San Ignacio. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, king balak mu dikil king kaligtasan, memili kang pari ban sumuyu king kekang balayan, karing banal mung altar. King upaya niting sakramentu, ing kasuyuan da anting pari, parati sanang maging kalugud-lugud keka, at mamunga karing bungang manatili king kekang banal a kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming masayang pupuri. Banal kang Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal kang Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal kang Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal kang Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, O Ibpa. Pirasu ne ing tinape, at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, O Ibpa, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Mai ing kekaming Kura Paroko, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king katahimikan, ganakan at ipanalangin tala ring kaluguran tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana, o Ibpa, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, lalung-lalu na ing kekaming patulunan, i San Ignacio de Loyola, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni mitmung kapanaligan, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning kapatad tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu king masayang paralan, ipakit tamu na mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Sa Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakripisyung daraun mi at tatanggapan, munye sanang kalam karing kekang pari at king mabilug mung balayan. Iyagu mu la keka kapamilatan ning metung a lugud a kapilan man e mapupus, at gawan mu lang karapat-dapat a galame ning kekang pibale-bale. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Hello! Mayap a evening. Pasalamatan tala pu deng kekatamung meging kayantabe kaniting misa, kung pu tunggal-tunggalan pa, akit ke sanang masalese, nukarin ya. Ay, ini pu, deng kekatamung meging offerers kaniting kabengian, sana ustu ya. San Pascual, ustu ya. Kaparokya pu king San Pascual, palakpakan tala pu. Padre Pio, palakpakan tala pu. Thank you. Yes, Lord. Ay, ati Padre Pio keni, Praber, ne pu. Ustu ya. Ustu ya. Na, ito yung pakibatan, manibat natin. Praber, dakal pung salamat, at kaybat pu reng kalsarang bayu. Dakal pung dakal a salamat king pamanantabe. Bukas pu, ing kekatamu pung kayantabe, yapin naman pu reng San Pedro, kaybat San Pedro Calungsod, San Lorenzo, ampong, nanu ya ini naman ya? Nanu ini? CPC na? PPC. Ustu ya, CPC kanu. Nanu ita? O, CPC pu kanu. Ampo reng kaparokya tamu karetang mebanggit pu. San Pedro Calungsod ampong San Lorenzo Ruiz. Nung e ku magkamali, apin ining Fiesta 1 and Fiesta 2. Ustu la ne pu. So, sana pu bukas, abe-abe tamu pasibayu kaniting kekatamung kapagmasusyan. Kapilan ne pung nobena ngeni? Ro, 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 ro. Ikayu meg-absent, e ku makibat, kulang ing kekayu. Deng pung buu, kanam na na pung aldo ning kekatamung nobenaryo at isa ku naman pung pasalamat ketang napun a kaganapan, deng pung misa na ning Hermanidad, pasibayu, pasalamatan tala ring Hermanidad 2026, midaun king misang alas 4, ampo pa pu ketang kekatamung prosesyun a meganap, kaya pung kapagalan, ampong creativity, ampong kasaupan da ring miyayaliwang balayan ning Dios, keni pu king parokya nang Apung Nasyu, ginawa ta na naman traffic, pero okay mu pu ita, at least dugu mi dinan tang panaun, ne pu, e pu binuran, ayari taya ing kekatamung prosesyun. Dakal pung dakal a salamat kareng mekisanmetung, mepagal at menayus, deng pu minantabe kekatamu reng keng traffic na ning Porac, ampo pu reng miyaliwang barangay, barangay tanod da reng miyaliwang barangay keni pu kekatamu, dakal pung dakal a salamat. At ngeni pu, ing kekatamung kayantabe kaniting misa, pasalamatan tamu, tubu ya pu keti. Sabi na kanaku, when he was 1 year old mu, ne, amo? 1 year old, malahar. Wa. Wa, kaybat ning pabanwa ne. Pabanwa ya mu pu kanu, mibait ya keti, kaybat pabanwa, datang ing lahar, at kaybat ma-wash out ya pu itang keta karela, makanyan la pung milipat karin pu king Madapdap Resettlement. Anya pin anyang ma-ordain ya, uling karin ne pu sinuyu king kayanakan angga na pu anyang lugub ne king seminaryo, ing dadalanan nang parokya, ya pin ing parokya na pu ning Risen Christ ne pu, ing sinubling mebie Ginu karin king Madapdap. Pero ing pasalamatan ta pung maragul, ya pin itang babalikdan at babalikan ne pu ing kekatamu pung parokya, at tuturing ne naman anting kayang parokya. after his diaconal ordination, agad-agad mekisabi ya kaku i Among para munta keni pu king sementeryo at binless na la ring minukna nang kamag-anak, kaya atsu na pu karin, anya babalik at babalik ya, bibalik ya pung kekatamu anyang June 20. Mig-Thanksgiving Mass ya pu, istu ya? Keti, king parokya. Akutang yu na pu, ba't bibalik ya June 20? Ikayu kitang yu na. Ali yu pa, ne? Kasi pu, anyang June 20, 1992, king mismung parokyang iti, mebinyag ya i Among, ing mumuna nang diling pamananggap king sakramento at ing pangalub na king bie pangakatolikong Kristiyano. At karin ya migmula at mitanam ing kaya pung pamaglakbe anting Kristiyano at pepatibayan na pa ini anyang lugub ne pu seminaryo, anggang nyang miordinan ya anyang June 15, ini pa mu pung banuang iti. Nya pu, ila pu reng Benjamin na ning kekaming presbyterium, deng pekayanak a pari, metung pu karela, ing pung kekatamung migmisa ngeni, Reverend Father Kevin Adriano Simbulan. Palakpakan taya pu i Among Kevin. Dakal pung dakal a salamat, Among. Welcome na welcome always keni parokya nang San Ignacio. Tengwanan na katamu pu magsimbang bengi. Okay ni. Mag-raffle tamu. Ne? Ngaya pung kabi, e ya dininan mic, e, mekapagkanta ngeni Mang Christy. Yan. Dapat yang mag-solo karin yan. Makiabe ku pu, Mang. Ika mu mag-raffle. Aku mamagot. Sige pu. Inua ku ne pu ing mic, ne? Yan. Ing San Ignacio, nung auli na ita, agyu ne buat. Yabe ita. Pero nung e ne abuat, ini naman ati. Okay. O, e ke pu linawe ne, pota sabian yu, bias ku, a. Taga Santa Cruz, Porac, Fatima Village, San Mateo Street, Fatima Village, Santa Cruz, Porac. Antalu pu reng Santa Cruz, Porac, ta pung mebanggit, o reta ketang gulut. Ing lagyu na pu, Lolita L. Simbulan. Ay, mga pia, Simbulan. Anya pin pu, peuna ku na, e ku makalawe nandin. Opu, kasimbulan ke pu. Keni pu, kamag-anak mi, dara me siguru. Ayan pu. Awe. Kota dalaga ya. Pa, kota ta. Kamag-anak ya pu ya mu? Ing mister na pu, aku na e. Asawa ya. Taga San Fernando ya pu, San Nicolas. E pu kening Manipaog. Mipanyaliksik la pa kanya. Gawa na pa family tree. Congratulations pu. Ano pu ing Siyempre, picture ta pa, kaya kita. Batang at ebidensya. Kingwa na kasimbulan e, ngaku kanyan. Sibayu pu, dakal a salamat kang Among Gavin, palakpakan tayu pu masagana. Ikanta ta ne pu ing himno opisyal nang San Ignacio. Salamat, Among May, at kekayu pung kaparokya ku keni king Manibaug, king kekayu pung pamag-invite kanaku ban makiabe pu karening novena masses tamu kapagsadian para king kapiesta na ning kekatamung patulunan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.